Izina ryanje nitwa Mutima Pascal, tukaba dufise koperative yacu yitwa Rwaruka Twiteze Imbere. Hama tukaba dukora ku bijanye n'uburimyi. Ubu twagiye hamwe turiyumvira ko dushobora kurima itomati, turabihuriza ko twese turi nombre y'abantu, turi abantu dushika abajene 31. Twagiye hamwe kugira ngo dushobore kurima izo tomati. Ubu turabona ko umwimbu wacu uriko uragenda neza. Ku vy'ukuri aka gasamba kagira gatatu. Uduhera dukuramwo dushobora guca twongera tukiyungunganya, tugakora ibindi bikorwa, kugira ngo urazi ko nyakubahwa nyene icubahiro umukuru w'igihugu yama ahimiriza yongera asemerera ati dukure amaboko mu mpuzu dukore. Hama ati burya ugwaruka murabona yuko twabaye rwinshi, ntitutegura imigambi yo kwikenura kugira ngo natwe turondere ubuzi, kugira ngo ntituburondere muri leta. Rero natwe twabaye aba mbere kumva akamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu, ca tuja hamwe tugira akagroupe, tugira koperative, kugira ngo dushobore kuza turiyungunganya muri bimwe bimwe dushobora kuba dufise. Dushorera ngaha ku Musenyi, mu isoko ya Musenyi. Turi ibintu dushobora kwimbura, nk'ubu turashobora kwimbura nk'ubuseke bubiri, atari uno munsi twashoboye kwimbura agaseke kamwe. Nk'ubu izi tomati twarimye zigira zihere, zisa nk'izigira zihere. Ubu turiko turarima pastèque, ubu nizo turiko turakora, tugira dutangure gukora. Twarahejeje kugadika, hageze ko bavyura. Hamaze kuvyura ce dushiramwo imbuto, kugira ngo duhejeje gushiramwo imbuto ce tubandanya n'ibikurikira, bivanye nuko tubona ko imbuto zanaze, ce dutangura kuzikorera rero neza. Muri kazoza turiko turaraba, tubona bimeze neza cane. Ejo haza iwacu muri koperative iwacu tuzoba turi abazungu, two dutanga ubuzi, bivanye nuko tubona umwimbu wacu uriko uragenda neza. Inyungu twebonyemwo twebwe abajene, twararavye, turaraba, turavuga ati none ko dufise amadiplôme, ntitugume ku marigara, ntituje mu bintazi, tuja kunywa ibiyayuramutwe, tariko twiyumviriye kuja hamwe twese, ejo tuzoba tuba ahantu heza kugira ngo bituryohere. Rero niho twaja hamwe turi abajene, turiyumvira, turakereya koperative. Niyo n'ubu urabona ko ibikorwa, urabona ko two tubiragenda neza. Nico gituma rero tubona ko imbere hacu haza hazoba hameze neza. Twebwe umwankadrere wacu twashoboye ku ntawo dufise, ariko muri twebwe nyene twarashoboye kuvamwo imboneza zishobora kubonera abandi kugira ngo ibintu bya koperative bigende neza.